D acrab, d acrab. Tagi wakken ad s-txelḍeḍ i wakal-ina. Ta. Tebda wagi d akal. Ha-t-a. Ilaq ad teddzeḍ akk akkagi. Ad yexdem akk akka taqejjirt. Ha-t-a. Ha-t-a, ilaq ad tt-id-qelbeɣ. Ha-t-a. Ha-t-a diɣ ad iɛiwed. Ṣafi, ilaq ad ten-tferqeḍ akk akkagi. Hada kan akka. Yiwen yiwen ad tt-ddmeɣ. Hada. Hada, deg wannect-agi tessufɣeḍ waḥed sebɛa iḍujan, yeɛni. Yak. Hada. Hada. Semsila tanezzurit. Neqqar-as anfal wagi. Akka ma txerqem yiwen. Ad iɛeddi. Atan nettwaliɣ. 17 n sna. Ar d afexxar. Ar d lxedma. Hata nxeddem-it. Ad nawi akal i winna tizi n waman. Ad d-awin yergazen ɣef yitrakturen. Mi d-wwḍen, ad t-id-ṣubben akk s axxam, nekkenti ad t-nefren irkel, ad t-nesselxes, ad neɛrek, tafezzat ad d-nawi Tizi Ɛli. Diɣ d akerrus ara tt-id-yawin. Yesli nɛawca. Ad d-nesker igerdan. Ati, igerdan, imecṭuḥen. Amek asmi ulaḥ titrakturen, amek i d-tawim akal? Asmi d-nettawi akal, ttawint tilawin ɣef iqeṭṭaren iɣyal, ttawin-d ɣef yicmura. Tura kksen widak, tura d itrakturen ad d-ttawin tafezza. Ad d-ttawin tura ula d isɣaren, f ukamyun ara d-tawiḍ f tkerrusin. Mačči am zik. Deg d icemceḍ. D icemceḍ. D icemceḍ uqemmuc. Hata. Yufan yiri-ines. Imi ulac winna ad txedmeḍ yeɛni s ufus. Xaṭi, s ufus xaṭi, ma fi. Dagi d tiskat. Hata. Azemzi, hata, kif nxeddem tiskat. Hata. Hata. Tura ma tebɣiḍ, zik tella lemḍerra aṭas, tilawin, irgazen, ad ɛetben, awi-d acekrid, awi-d ad txedmeḍ, awi-d adlis isɣaren, ma tura atan, twalaḍ uqadam kif. Ma tesɛa zzayla, ad d-tawi. Ma tesɛa zzayla, ad d-tawi. Tura ulac-iten akk. Tura fukken akk. Tura aneggaru yesɛa aɣyul. D amerqeq, ad t-reqmeɣ. Hata. Hata hi sira. Ṣafi, wagi ihi d aḍajin n temtunt. Wagi d tamtunt. Hata. Treqmeḍ akk akken daɣen. Ad yerqem akk, hata. Akka, akka. Huwa asentel-nni. Mačči akka, mačči ad ḥeṭṭeɣ. Amek ad ḍewreɣ akka? Mani? Lǧehd-a. Mačči d lǧehd. La twal, twal. Ilaq ad tḥiz zahri-nni. Mačči d lǧehd. Lǧehd-a, Ata, ma txedmeḍ. Akka. Ilaq ad s-ttwaliɣ. Tura akka. Yeɛni aḍajin-agi d-bdiɣ akkagi, ad d-tkemmel kan, yeɛni, Nna Wiza. Nekkini ur walfeɣ ara. Ṣafi ma yella ka bɣiɣ ad ḥefḍeɣ, yif-it ad d-uɣaleɣ, tagi ḥfaḍ weḥd-s, imi ruḥeɣ-d wakken kan ad tt-skelseɣ, xaṭer mazal akkagi asekles i d-iteddun. Yeɛni bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ iḍujan-agi i txeddem akkagi, neɣ afexxar-agi i txeddem akkagi, txeddem-iten s ufus, mačči s tmacint. A wigad ara yebɣun ad d-aɣen afexxar ar ɣur-s, tzemrem ad iyi-d-tlaɛim, ad wen-d-fkeɣ l'adresse anda i tella. Tanemmirt aṭas, aṭas i kunwi i d-yettwalin tadwilt-agi. Ass-agi ruḥeɣ-d ar At Xan Ayt Xlili i wakken, yeɛni, ad xedmeɣ tadwilt-agi. Ssarameɣ d tadwilt ara wen-iɛeǧben. Ṣafi, iɣed-agi ilaq ad tessuḍ qbel lqaɛa. Am takewt. Ok. Hata. Dagi ttessun iɣed-agi. Iɣed-agi ad yezbu akken ad yeḥmu wuqal. Ad tekker tmes. Akken tettwalim dagi ad ceɛlen dagi timest. Wayen ibnan iḍelli, axir. Ad yecɛel times. Ad yecɛel times, ad yeqqad afexxar. Alqed afexxar. Maɛlic, ad k-id-sedduɣ, ih. Ad k-id-sedduɣ, neɣ? Ad k-id-sedduɣ, neɣ? Atan ihi seddaɣ-k-id, ihi. Ad k-walin acḥal n medden, ad k-walin. Ini-as Dda Mennad. Atan ihi Dda Mennad yedda-d. N At Xir. D atmaten. D atmaten n Dda Mḥeddin. Yelha. D atmaten. Ur ifut ara. Atan dɣa tedduḍ ass-a, atan. Mačči am zik, d ṣṣeḥ. Hata. Tura ad yessu isɣaren. Tura Dda Mḥiddin ad d-yessu isɣaren. Ad yecɛel times. D aḥeǧǧaǧu, annect-ilat. Ad iḍwer ufexxar. Ad iḍwer ufexxar. Yelha akkagi, ad yeqqim i lebda, a Dda Mennad. Tibeɛbucin. Anta? Tagi d yemma-m tt-id-yefkan. Sefrurex ta. Sefrurex tihin. Hati. Wigi d lbiɛ i tella. Anwa? Wagi. Sɛan isem neɣ? Tagi. Ihi, Sali. Sali. Ok. Am isem xmi yeɛz, yeɛz. Ad t-nxedmeɣ ad t-nfay. Ad t-nziɣ s uzemzi. Mi yeqqur, ad t-nexdem li udwaɣ. Ad t-njekkun ad yeqqen. Ad terreḍ ar tmestina. Ad t-nerr ar tmestina. Acu akka s-txedmeḍ dagi, a Nna Wiza? Zuzwaɣ, i s-qqaren i wagi. Wagi d les peintures n uzwaɣ-nneɣ, n Leqbayel. D ssbiɣ n Leqbayel. Hati, d uzwaɣ. Hati. Hati. Yemzik tura. Tura, hati. Hati tura. Dɣa ṣṣifa-agi, dɣa teqqim kan akka? Ad teqqim kan akka. Ad ilken diɣ ticki, ad ten-ilken. Hati. Yeɛni wigad-agi d wigad-nni i d-nexdem dah? Wagi, wigad-agi i d-nemzi. Ah, i d-nemzi. Voilà. Tura qquren, ha-ten-i di legɣer-nni lkul. Di legɣer-nni akk. Ha-ten. Imir ad cbun, ad ruḥen diɣ suqat. Ad qden. Ad k-id-ḥamiɣ ihi, a Dda Mḥend. Ah, ma d-tawiḍ akasi. Gar-as akkin aɣummu-inna, bac ad d-teffeɣ tmes, ad s-terr tmes, ad telḥu. Tura Dda Mḥidin yerra-yas aɣummu-agi i wakken timest, yeɛni, ad tuɣal ar swadda. Ad d-tekker tmest swadda. Ay yemma. Hata-ya. Tura ad t-iɣum irkelli, atan s wuzzal-agi. S les tôles-agi. Ad tɣummeḍ akk s les tôles-agi akken ad yejmeɛ lḥamu ar daxel. Ad tuɣal lḥamu. Ad yuɣal d lfur. D lfur après. Hata-ya. Akka i tteqqden afexxar dagi. Twalaḍ atan tetteffeɣ-d tmest ddaw ufexxar-agi. Ad d-lḥu arma tewweḍ-d ar da. Attan tmest-nni. Attan. Teffeɣ-d, tura ad njerreb ajan-agi. Teffeɣ-d. Akka atan afexxar-nni yeqqed irkelli. Axir, ɛeslama. Atah wagi d afenǧal ad sweɣ deg-s lqahwa. Acu txeddmeḍ akka tura a Nna Wiza, tfukeḍ-ten? Tura tifukken, tura ad ruḥen ad tiɛdilin. Ad tent-tezzenzeḍ. Ad ruḥen azekka ma yeggar-d ṭṭhara. Hata. Seg-s akk uɣebbar. Wama terɣa. Aha, terɣa. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ssarameɣ d tadwilt ara d-yeddun ɣef lxaṭer-nwen. Ma yella akka teɛǧeb-iken, ma ulac uɣilif, ssuzrewt-tt, fkut-as leḥmala i s-ilaqen. Afexxar-agi txeddem-it Nna Wiza i yellan, i izedɣen deg At Xir. At Xir kan deg Ayt Xlili, lǧiha n Meqleɛ. Txeddem-it, 17 n sna-agi i tella di lḥirfa-agi, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer. Ad wen-d-iniɣ i wigad ara yebɣun ad d-xedmen afexxar ar ɣur-s, tzemrem ad d-teǧǧem les commentaires ddaw tedwilt-agi. Wa ad wen-d-rreɣ. Tanemmirt-nwen, teqqimut di lehna d lxir.